Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Wulandari dengan NIM 2011604094. Prodi D4 Keperawatan Anestesiologi Universitas Aisyah Yogyakarta. Pada kesempatan kali ini, saya akan melakukan demonstrasi etika batuk dan bersin yang benar. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang benar. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Buang masker ke tempat sampah setelah digunakan. Segeralah untuk cuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun atau juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut mengendalikan infeksi di sekitar kita. Itulah demonstrasi etika batuk dan bersin dari saya. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.